Necesita más de ti. Necesita más de ti. Necesita más de ti. Cuando lloras por las veces que intentaste y tratas de olvidar las lágrimas que lloraste, solo tienes pena y tristeza, el futuro incierto esperas. Puedes tener paz en la tormenta. Muchas veces yo me siento igual que tú, y mi corazón anhela algo real. El Señor viene a mí y me ayuda a seguir en paz en medio de la tormenta. Puedes tener paz en la tormenta, fe y esperanza cuando no puedas seguir. Aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Cuando lloras por las veces que intentaste y tratas de olvidar las lágrimas que lloraste, solo tienes pena y tristeza, el futuro incierto esperas. Puedes tener paz en la tormenta. Puedes tener paz en la tormenta, en la tormenta. Fe y esperanza, fe y esperanza cuando no puedas seguir. Aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Muchas veces yo me siento igual que tú, me siento igual que tú, y mi corazón anhela algo real. El Señor viene a mí y me ayuda a seguir en paz en medio de la tormenta. Puedes tener Paz en la tormenta, en la tormenta. Fe y esperanza, fe y esperanza. Cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz, en medio de la tormenta. Puedes tener, puedes tener paz en la tormenta, en la tormenta. Fe y esperanza, fe y esperanza. Cuando no puedas seguir, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz, en medio de la tormenta. En paz, en medio de la tormenta. Aleluya. Danki Señor, aleluya. Poderoso bo ta mi Dios, Dios bendiciona tur mi rumannan, alabado sea el Señor. Dios bendiciona tur esnan cu ta sintonisa nos. Pa medio Facebook, YouTube, alabado sea el Señor. Dios bendiciona bo, camina cu bo ta, alabado sea el Señor. Sabi cu nos Dios ta hunto cu bo, e ta presente, alabado sea el Señor. Pasobra su palabra mes ta bisa, caminda dos of mas reuni den su nomber, einan e ta presente, alabado sea el Señor. Ban clama, ban alaba nos Dios, aleluya. Ban grita na dje, ban alsa su nomber santo, mas ariba, alabado sea el Señor. Paso nos Dios ta precioso, nos Dios ta maraviyoso. Alsa bo bos, clama na dje, aleluya. Grita na dje cu grito di alegria, alabado sea el Señor. Oh Tata Celestial, Jehová di Gloria, nos a bini bo dilanti, Jehová di Gloria, humildemente, Dios mio, sabi cu Dios Todopoderoso, nos ta akinan, busca bo presencia, busca bo rostro, Dios mio, oh Dios Todopoderoso, llena nos, toca nos, liberta, Jehová, en nombre de Jesús, nos ta clama na bo, nos ta alaba bo, glorifica bo nomber santo, Jehová. Abo ta Rey di Reynan, bo ta Señor di Señornan, o Dios di Gloria. Nos ta agradeci bo, Jehová di Gloria, pa tur locual cu bo a haci den nos bida, den nos ser, den nos sentimentonan, Jehová di Gloria. Mira, Señor Jesús, o Dios Todopoderoso, o e cadena di oracion cu nos ta tin, Jehová di Gloria. O cu, o nos ta agradeci bo pa esaki, Jehová di Gloria. Nos ta manda bo danki, Señor, pa e victoria grandi, aleluya, cu nos ta haña, Jehová di Gloria. O pa e victoria grandi, pa e cadena di oracion, aleluya. Nacionnan a subi bo dilanti, Jehová di Gloria, manera olo dushi, Jehová. Danki, mi Rey. O, tur e gloria i honra ta pa bo, Señor. Bo ta todopoderoso, Jehová. Bo ta maraviyoso, mi Rey. O, danki, mi Rey. Danki pa tur cos. Amén. Danki, rumannan. Aleluya. Gradiciere, gradiciere, aleluya, pa e victoria grandi cu a duna nos, aleluya. O, Dios Todopoderoso. Danki, mi Rey. Danki pa e cadena di oracion. O, Señor, cu nos a alcansa, Jehová. Danki, mi Rey. Danki pa e victoria grandi, Jehová. Nos ta alaba bo, glorifica bo nomber santo, Jehová di Gloria. Danki pa cada ruman, Jehová di Gloria, cu a sali di akinan, aleluya, cu a bay Colombia, na convencion, aleluya. Oh Dios Todopoderoso, nan a yega bon, Jehová. Danki, danki pa esaki, Jehová. Danki pa e victoria grandi aki, Jehová. Abo ta Todopoderoso, bo ta maraviyoso, Señor. Abo ta Rey di Reynan, bo ta Señor di Señornan, Dios, aleluya. Mi alma ta alaba Jehová, mi alma ta bendeci bo Dios di gloria, glorifica bo mes manera especial. Oh, danki mi Rey, danki mi bon Dios, danki pa tur locual cu bo a haci den nos bida, den nos ser, den nos sentimentonan, Jehová. Danki, oh Dios, danki pa tur cos, Dios mio. Aleluya! Nos ta gradisí bo, nos ta gradisí bo, Jehová, pa tur kos, Dios mio. Danki, mi Rei, danki, mi Hesus, danki, mi bon Dios, danki pa tur kos, aleluya. Oh, danki, mi Rei. Oh, Spiritu Santu, tuma kontrol di nos bida. Spiritu Santu, tuma kontrol di nos ser, aleluya. Glorifiká bo mes, oh Dios di gloria. Tuma kontrol di nos sentimentunan, Jehová. Ah, bo ta grandi, bo ta grandi, bo ta grandi, bo ta todopoderoso, bo ta maravioso, Señor. Oh, danki, mi Rey, danki pa bo, aleluya, pa bo bondad, danki pa bo misericordia, Jehová. La manera di Bartimeo, Jehová, nos ta gradisí bo, nos ta yamando bo danki, Jehová, danki. Nos p'esei nos ta akinan pa grita nan bo, pa clama nan bo, aleluya. Alabanza, alabanza na Señor, poderoso Israel. Abo ta Rey di reinan, bo ta Señor di señornan, oh Dios. Glorifica bo nomber santo, Jehová. Oh poderoso Señor, oh Dios mío, aleluya. Nos mester di bo, Jehová. Oh, bo presencia, Jehová. Bo presencia, Jehová. Bo unshon, aleluya. Bo poder descendi riba nos bida, Jehová. Oh, danki, mi Rey. Danki, oh Dios. Gradiciele, aleluya. Clama na dje, grita na dje, cu un grito di alegria. Oh, aleluya. E ta akinan, e ta pasando, e ta tocando, e ta yenando, aleluya. Oh, aleluya. Oh, Spiritu Santo di Dios, tuma control awe, awe nochi, aleluya. Tuma control di nos ser, di nos sentimentonan, Jehová. Den nomber di Jesus, nos ta gradicibo, Jehová. Nos ta manda bo danki pa tur cos, Dios mio, aleluya. Mi alma te alabá, Jehová. Mi alma ta bendesí bo, Jehová. Oh, alabansa, alabansa na Dios. Alabansa na Dios, aleluya. Nos tuma akse ta bai ora, aleluya. Pero e ku nan ku nan kaminda ainda pa bini iglesia, aleluya. Jehová Dios ta protehá nan, aleluya. Oh, alabado sea Señor. Ora pa iglesia kompletamente, aleluya. Ora, aleluya, pa Dios toka, pa Dios yena, pa Dios libertá, aleluya. Santo. Aleluya. Bendito sea mi Rey, Dios di gloria, Dios todopoderoso. Nos ta kontinuá den presensia, mi Rey. Oh Jehová, di atardi aki, Jehová, di anochi aki, Padre Celestial. Sí, Señor. Un bia mas, Papa Santo, Dios di la gloria, bo a duna nos e oportunidat aki, mi Rey. Oh Dios todopoderoso, nos ta den lugar aki, Jehová, pa nos adorá bo nòmber santu, pa nos eksaltá bo, mi Rey. Pero Jehová, den momento aki, Papa, ainda tin rumannan, Jehová, na kaminda, Dios mio. Padre Santísimo, duna nan Dios mio mesun ánimo, Jehová, mesun deseo, Padre Celestial, bo trese nan aki den, Papá, pa Sí, nos tur Jehová. hunto, mi Rey, por exalta bo nomber santo, pa nos adora bo nomber, Jehová, Padre de la gloria, mira bo iglesia, Señor, mira bo iglesia, Jehová, mira bo pueblo, Padre Santísimo, oh Jehová, Sí, abo Señor. conoce cada corazón, bo conoce cada vida, Padre, Tata Santo, den bo mannan, Jehová, nos ta entrega nos bida, Papá, bo iglesia, Padre, Completamente, Jehová. Awe nochi, Padre Santísimo, Dios mio, mi ta uni mi fe, Jehová, cu mi rumannan, Jehová, y nos ta para de Sí, kibra, Jehová. Nos ta defende bo iglesia, nos ta defende bo pueblo, Padre. Nos ta defende bo bendicionnan, Jehová. Sí, Nos ta Jehová. defende promesanan. Nos ta defende, Jehová, e victoria grandi, Papá, cu bo a duna nos, Padre Santísimo, locual bo a duna nos, Padre Celestial, Dios mio, tur e bendicionnan, Jehová. Nos ta Sí, defende Señor. awe nochi, Padre, den e nomber di Jesús, Señor, mi Rey. Oh, Jehová, bo toca awe nochi, Padre Santísimo, Espíritu Santo, toca awe nochi, Papá, bishita bo iglesia, Padre, Tata, ta nos aki, mi Rey, nos ta reuní den lugar aki, Dios mio, confia den bo palabra, mi Rey, locual bo a trece pa nos awe meita, Papá, oh mi Dios, nos no ta satisfecho, mi Dios, aleluya, nos ke mas di bo presencia, nos ke mas di bo gloria, Señor, Sí, nos Señor. ke mas di bo unción, Jehová, oh Dios, no tin un miho lugar, no tin un lugar mas miho, Padre, ke lugar aki, Padre Santísimo, aki bo a permiti nos, mi Rey, Dios mio, oh bendicionnan, Bendicionnan en abundancia y bida eterno, Padre. Oh Jehová, de ambiente aki, Papá, de armonía aki, Padre Santísimo, de unidad aki, mi Rey. Bo a bendicionanos, mi Rey. Bo ke bendicionanos, mi Dios, tur dia, tur momento, Jehová. Tata, awe nochi, Jehová, nos ta bin busca mas, nos ta bin busca mas, Jehová, mas di bo candela, mas di bo Sí, presencia, Señor. Señor, mas di bo sabiduria, Jehová, mas di bo palabra, Dios mío. O Señor, bishita nos awe nochi, Jehová, den e nomber di Jesus, Padre. Tata, kita tur obstáculo, Jehová, tur locual, Dios mío, cu lo stroba, Jehová, pa no por ricibi awe nochi, Papá, lo bo kita nan, Jehová, den e nomber di Jesus, mi Rey, Sí, aleluya. Señor. Y aire celestial keda liber, Den aire nomber di celestial Jesus. keda liber, Den aire nomber di celestial keda Jesus. liber, Jehová. Permiti bo palabra, Dios mío, sali cu poder y autoridad, Jehová, den e nomber di Jesus, Señor. Danki, mi Dios, aleluya. Alabanza al Señor, danki mi Rey, danki mi Dios, aleluya. Danki Jesús, alabado sea el Señor. Den mesun sentimentonan, aleluya. Ban clama pa llenura di Spiritu Santo, aleluya. Pa Dios sigui, aleluya, haci su obra, alabado sea el Señor. E rumannan cu no a yena ainda, aleluya, pa Dios toca nan, pa Dios liberta nan, aleluya. Oh, alabado sea el Señor. Nos sa nos Dios, aleluya, e ta akinan presente, e t'ey pa yena, e t'ey pa liberta, aleluya. Ban clama rumannan, aleluya. Ban alsa nos voz, aleluya. Papia cu bo Dios, aleluya. E ta hacié, e ta hacié, e ta hacié, e ta hacié, aleluya. Tata Celestial, Jehová di gloria, nos a bini bo dilanti humildemente, Jehová di gloria. O Dios Todopoderoso, nos mester di bo yenura di Spiritu Santo, aleluya. O Dios mio, yena nos, o Señor, yena nos awe nochi, yena nos, o Dios di gloria, yena nos cu bo poder, yena nos cu bo unshon, aleluya. Bo unshon desende riba nos bida, aleluya. Den nomber di Jesus, o Spiritu Santo di Dios, tuma control di bo iglesia, aleluya. Tuma control di cada ruman, aleluya. O alabado sea el Señor, o Spiritu Santo, di mes cu a bin biba den nos, aleluya. Nos te, aleluya, pa clama na bo, aleluya. O aleluya, nos mester di dje, nos mester di dje, nos mester di dje, aleluya. Pa alabá bo, glorifiká bo nomber santu, Jehová di gloria. O Señor Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia na momento aki, Jehová di gloria. Nos mester di yenura di Spiritu Santu. Hesus ta pasando, e ta yenando, e ta pa yená, aleluya. Solamente abri bo kurason, papia ku bo Dios, abri bo kurason, e ta e ta pa toka bo, e ta pa yená bo, e ta pa libertá bo, aleluya. Abri bo kurason pa risibí e yenura di Spiritu Santu. E ta pasando, aleluya. E ta pasando pa yena bo. E ta pasando pa yena bo, pa toka bo, pa liberta bo. Aleluya. Abo ku ta sintonizá nos, o Spiritu Santu ta meimei di bo. E ta bandi bo, aleluya. E ta bandi bo, aleluya. Solamente un toke bo mester risibí, aleluya. Solamente abri bo kurason. Pa recibié, aleluya. E t'ei, e t'ei, e t'ei pa llená, e t'ei pa libertá. Alabado sea el Señor. Oh, Spiritu Santo di Dios, tuma control di nos ser, di nos sentimentonan, aleluya. Toca, toca nos ser, toca nos bida, toca nos bida. Llena nos, llena nos te basha over, aleluya. Oh, glorifica bo mes, Señor. Oh, Spiritu Santo di Dios, llena, aleluya. Oh, rabasaki, ba, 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 si. Urabasaki, ba, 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 si. Bishita nos na momento aki, Jehová. Abri bo kurason, risibié, risibié. Espíritu Santo i kandela, Spiritu Santo i kandela, Spiritu Santo i kandela, Spiritu Santo i kandela, Spiritu Santo i kandela. Poder na san Jezi, pouvwa na san Jezi, pouvwa na san Jezi. E ta jena, e l ap libere ou, alelouya. L ap ranpli ou, l ap ranpli ou nan moman sa, alelouya. Sentespri Bondye nan mitan nou nan moman sa a. Sentespri Bondye nan mitan nou nan moman sa a. Li la pou l ranpli nou. Li la pou l ranpli nou, alelouya. Avèk pwisans li, avèk onksyon l, alelouya. Li la pou l ranpli nou, alelouya. Nou beni non w, Bondye. Nou egzalte non w, alelouya. Ban ola, alabado sea el Señor. Oh, pa Dios duna nos e don di sanidad, aleluya. Oh, ban ora pa nos ruman Aquilino. Awor aki, alabado sea el Señor. E ta na emergencia, alabado sea el Señor. Nos tuma Axel ta bai dilanti di oracion aki, pa Dios a obra, pa Dios toca, aleluya, pa Dios haci su obra, alabado sea el Señor. Aleluya. Ban, ban clama mi rumannan. Alabansa al Señor. Ban uni nos fe hunto. Padre Celestial, Dios di gloria, Tata Santo, nos ta conta den presencia, Dios mio. Jehová, bo ta nos Señor, bo ta nos Salbador, bo ta nos Salbador, Jehová, Jesús di Nazaret. Mas cu 2000 aña pasá, ariba cruz di Calvario, mi Rey, Dios mio, bo a tuma tur nos enfermedadnan, Padre, aparte di nos picanan, Papá, Dios di la gloria, nos enfermedadnan, mi Rey, bo a bai cu nan, Jehová, riba cruz di Calvario, Padre Santo. Tata Santo, awe nochi, mi Rey, un biaha mas, Padre Celestial, nos ta runi fe, Padre amado, clama na bo presencia, Dios mio, pa nos ruman Nino, Padre, oh, Jehová de la gloria, diripientemente, Papá, e mester a bai urgencia, Jehová, Tata Santo, abo sa, Dios mio, locual cu ta pasando, mi Rey, abo sa, bo ta mirando, Padre, e dolor fuerte, Padre, ke tin e momento aki, mi Rey, Tata, nos no sa kico ta pasa, nos no sa kico a pasa, pero abo si sa, mi Rey, pero Jehová de la gloria, Nos ta konfia, nos ta kere siegamente Jehová i nos ta sigui usa nos outoridat. Sanidad, riba e dolor aki. Don di sanidad opera awor aki. No ta importa kiko e ta, nos ta reprende awor aki. Den nomber di Den nomber di Jesus, aleluya. E dolor aki, e dolor aki, no ta importa di unda el a bini, no ta importa kiko a kous'é, pero nos ta reprende, mi ta reprende den e nomber di Jesus. Laga nino los awor aki, Satanas, enemigo, bo ta un mentiroso, laga nino los awor aki, den e nomber di Jesus, Jehová, nos ta reclama sanidad riba nino awor aki, Papa. Oh, den nomber di Jesus, den e yaganan di Jesus, den e yaganan di Jesus, aleluya, nos ta reclama sanidad riba dje, sanidad total riba nino, sanidad total riba nino awor aki. Den e nomber di Jesus, laga los awor aki, enfermedad laga los awor aki, dolor laga los awor aki, Satanas bo ta un mentiroso, mi ta reprende bo, den e nomber di Jesus, mi ta reprende tur e demonionan, e angelnan kai, mi ta reprende awor aki, den e nomber di Jesus, laga nino los. Don di sanidad opera awor aki. Oh, nos ta declara podernan di scuridad inoperante. Nos ta declara forsanan di tinebra inoperante. Nos ta declara su podernan cero. Den e nomber di Jesus. Laga Nino Ros awor aki. Nino ta yu di Dios Todopoderoso. Laba, cumpra cu e sanger di Jesus. Bo no tin derecho di ta riba su curpa. Aleluya. Laga e los awor aki. Laga los awor aki. Laga e los awor aki. Den e nomber di Jesus. Den e nomber di Jesus. Den e nomber di Jesus. Aleluya. Alabanza Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, mi Rey. Oh, aleluya. Don di sanidad, oh, sigui opera. Sigui opera, aleluya. Nos a bai ora. Den mesun sentimentonan, aleluya, pa sanidad tambe. Pa nos ruman Christian. Alabado sea el Señor. E tin dolor di stoma. Alabado sea el su cupa tambe. Ta cayente. Alabado sea el Señor. Ya está, Alisa tambe. Su mama ta na cas. Nan tin dolor. E tin grip cu y kentura. Alabado sea el Señor. Pa Dios obra. Alabado sea el Señor. Tata Celestial, Jehová di gloria. Oh, aleluya. No ta aki, Jehová di gloria. Nos ta presente Christian, Jehová di gloria. Y sobra rumannan. Alabado sea el Señor. Alisa, Dios mío. Caminando ta Jehová di gloria. Pa nan recibi, aleluya, sanidad. Awor aki. Den nomber di Jesus, alabado sea el Señor. Don di sanidad. Opera awor aki. Den nomber di Jesus. Cu e poder cu a delega na nos, aleluya. Nos ta declara e bidanan aki sana. Den nomber di Jesus. Bo ta sana, aleluya, aleluya. Ricibi sanidad awor aki. Den nomber di Jesus, aleluya. Tur e sobra rumannan cu no a bini, aleluya. Oh, aleluya. Nos ta declara sanidad riba nan bida. Den nomber di Jesus. Oh, Señor Jesus. Yu di David, tene misericordia, aleluya. Obra Jehová di gloria, sana Dios mío, sana enfermedadnan Jehová, den nomber di Jesus. Oh Dios, opera awor aki, don di sanidad, opera awor aki, don di sanidad, opera awor aki, den nomber di Jesus. Nos ta declara victoria, en victoria, Iglesia di Boneiru. Nos ta declara victoria, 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 Iglesia MMM Bonaire, aleluya. Nos ta declara victoria. Den nomber di Jesus, Movimiento Misionero Mundial, alabado sea el Señor. Nos ta declara victoria p'e. Nos ta declara victoria p'e iglesia, aleluya. Alabado sea el Señor, aleluya. Oh Dios mío. Nos ta declara sanidad riba cada bida, cada miembro cu ta malo na cas. Alabado sea el Señor. Nos ruman Robbie, nos ruman Kitty, alabado sea el Señor. Nos ruman Mercedes, oh, tur nos sobra rumannan cu no a bini. Oh Dios di gloria. Toca nan bida. Sana nan completamente, Jehová. Don di sanidad, opera awor aki. Den nomber di Jesus. Nos ta declara victoria pa nan. Den nomber di Jesus. Danki mi Rey. Danki mi Jesus. Danki mi bon Dios. Aleluya. Den nomber di Jesus. Ban ora. Alabado sea el Señor. Pa e famia pastoral. Alabado sea el Señor. Sabi, nos no por stop di esaki. Alabado sea el Señor. E obra aki. Aleluya. Oh Dios a manda nos nos ruman pastor, aleluya. George Menche, aki nan, aleluya. Ta pa un motibo. Alabado sea el Señor. Aleluya. Gloria, nos ruman Axel, ta bai dilanti pa e orashon aki, alabado sea Señor. Aleluya. Oh Santo ta Jehová, Tata Celestial di Gloria. Nos ta presentá Bo, Dios di la Gloria, Bo sirbidó, Padre Santísimo, nos pastor, Padre amado, i su famianan, Padre Celestial. Tata Santo, e ta e angel di iglesia, Sí, Jehová. Señor. E ta esun ku Bo a skohe, e ta esun ku Bo a yama, Jehová. E ta esun, mi Rei, Bo a pone dilanti, Padre. Tata Santo, Bo a pone den su mannan, Jehová, un pueblo, Padre Celestial, e tin ku instruí tur dia, Padre amado. Pero, Jehová di la Gloria, nos sa, mi Rei, ku enemigo, Jehová, tur momento, tur dia, Padre Celestial, e ta span su bo, Jehová, riba e lider, riba e sirbidó, riba e angel di iglesia. Pero, Tata Santu, ora Bo yama, Jehová, Bo ta respaldá esun ku Bo yama, Bo ta respaldá esun ku Bo a skohe, Jehová, Bo siervo, Padre Celestial. Nos ta presentá Bo dilanti, Dios mio. Nos sa, Jehová, Bo ta kuné, Papá, tur dia, te na fin di mundu, Padre, pasobra e ta Bo siervo, mi Rei, Padre Santísimo. Dun'é e forsa nesesario, Jehová, e por sigui padilanti, Padre. Tata Santu, e tin mester di Bo sabiduria, Jehová, aun mas kada dia, Padre, e por sigui instruí Bo iglesia, Papá. Kada un di nos, mi Rei, U ta kinan, Dios mio, U ta bini di sirbishi, Jehová, o di e kursonan, Padre, esnan ta bini den sintonia, mi Rei, Dios mio, ku ta risibí Bo palabra tur dia, Padre Santísimo. O Jehová, U sigui usa Bo siervo manera spesial, Padre, dun'e rekonosimiento, dun'e sabiduria, Padre amado, revelashonnan nobo, Padre amado, i be, Dios mio, mas ayá, mas ayá, mas ayá, Jehová. Mustr'é, Papá, Dios mio, e kosnan mas grandi, mas presioso Bo tin pa ku Bo iglesia, Jehová. E tin mester, mi Rei, di Bo yudansa, Padre. Tata Santu, su físika, Padre amado, si tin kualker síntoma, kisas ku ta atakando su físika, Jehová, nos ta regalá, Dios mio, nos ta pidi Bo, mi Rei, aleluya, o Dios di la gloria, abo Sí, ta esun, Señor. Padre, ku lo hasi e obra, i Bo hasi e obra kaba, Jehová. Nos ta deklará salida total, salida total riba su físika, Padre amado, o Dios Todopoderoso. Bo a regalá nos, Padre amado, o mi Rei, e regalonan tan grandi, tan presioso, Padre amado. Mi ta rogá Bo, Padre Celestial, usa Bo siervo un manera spesial, aun mas kada dia, Padre. E tin mester, Jehová di la gloria, Bo yudansa, Padre Santísimo, un dobel porshon riba su bida, Jehová, un dobel porshon, mi Rei. E tin mester di dje, Padre. Igualmente su esposa, Padre amado, la ta fortalesé, gui'é, Padre amado. O Jehová, Jesús di Nazaret, bautisa ruman Sí, Señor. Zoraida, Papá, Bo Spiritu Santu i Bo kandela, Jehová, riba su bida, Jehová. Dun'el mas sabiduria, mas konosimiento, mas, mas di Bo presensia, mi Rei, mas di Bo kandela, Jehová. Sí, Famia, Señor. pastor, kompletamente, Jehová. Bo ta ku nan tur dia, Bo ta ku nan tur momento, Padre. Jolve di Bo presensia, Dios mio, e yu hòmber, Padre. O Jehová, misericordia, Papá. Toke un espesial, Padre. Trese bèk di Bo kaminda, Jehová. Den e nomber di Jesus, Señor. Danki Papa pa e famia pastor. Danki pa nan, Jehová. Danki pa nos pastor, mi Rey. Danki pa e angel di iglesia. Danki p'e, Jehová. Den e nomber di Jesus. Oh, gloria al Señor. Alabansa al Señor. Oh, Danki, mi gloria a Rey. Jesus. Danki, mi Dios. Danki pa e famia aki, Jehová. Danki, mi Dios. Aleluya. Den nomber di Jesus, aleluya. Ban ora pa alabado sea el Señor. Pa kada lider i ayudantenan, kada miembro di iglesia, alabado sea el Señor, pa Dios a obra, pa Dios toka nan kurason, alabado sea el Señor, pa Dios yena nan, alabado sea el Señor. Tata Selestial, Jehová di gloria, mi ta bai dilanti rumannan ta respalda e orashon aki. Tata Selestial, Jehová di gloria, o Dios Todopoderoso, na momento aki, Jehová di gloria, nos ta presenta kada lider bo dilanti, Jehová di gloria, bo konosé nan nan nomber, Jehová di gloria, kada ayudante, Jehová. Di iglesia aki, Jehová di gloria, o Dios Todopoderoso, obra, alabado sea Señor, toca nan bida, Jehová di gloria, nan hogar, o Dios mío, glorifica bo mes manera especial, abo ta Dios Todopoderoso, Dios cu ta haciendo milagel, alabado sea Señor, cada miembro, Jehová di gloria, di iglesia aki, aleluya, o Señor Jesús, tuma control di nan bida, Jehová di gloria, cada hogar, Dios mío, o Dios Todopoderoso, den nomber di Jesús, nos ta declara victoria pa cada famia, pa cada miembro di iglesia, aleluya, cada miembro, cada lider, cada ayudante nan, oh Dios mío, den nomber di Jesús, nos ta declara victoria pa cada un di nan, Jehová di gloria, oh tur esnan, Jehová di gloria, cu ta malo, Jehová di gloria, oh victoria grandi, Jehová, pa nan, Jehová di gloria, pronto recuperacion pa cada esun cu ta malo, Jehová di gloria, danki mi Rey, p'e obra aki, Jehová di gloria, nos tin cu subi e iglesia aki, Tin ku subi, e tin ku subi, e tin ku subi, e tin ku subi, padilanti, padilanti, padilanti. Nos ta bai, aleluya, e promesanan, aleluya, nos ta risibí nan kompletamente den nòmber di Hesus. O Spiritu Santu di Dios, tuma kontrol di e iglesia aki, Jehová di gloria, den nòmber di Hesus. Kada miembro, kada bishitante, Jehová. Kada miembro bishitante tambe, Jehová di gloria. Oh Dios Todopoderoso, nos ta presentá nan bo dilanti, Jehová. Obra den nan bida, den nan ser, den nan sentimentunan, Jehová. Toka nan, Dios mio. Toka nan kurason, nan mente, Jehová, pa nan sigui alabá bo, glorifiká bo nomber santu, Jehová. Danki, mi Rei, den nomber poderoso di Cristo Hesus. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Hesus. Aleluya. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Laga nos canta para Aruba, no? Está aquí para consolar. Está aquí para liberar. Está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar. Está aquí para liberar. Está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Gloria al Señor. Alabanza al Señor, aleluya. Oh Espíritu Santo de Dios, Espíritu Santo de Dios, toma control, aleluya. Espíritu Santo de Dios, mueve de nos, aleluya. Múvate de nos, aleluya. Del nombre de Jesús. Espíritu Santo de Dios, toca-nos vida, aleluya. Espíritu Santo de Dios, llénanos. Espíritu Santo de Dios, libertad, gloria. Den nomber di Hesus, nos ta gradisí bo, Jehová. Nos ta gradisí bo, Dios. Nos ta yama bo danki pa tur lokual ku bo a hasi. O Spiritu Santu di Dios, mueve meimei di nos. Mueve meimei di nos, aleluya. Move meimei di nos. Move meimei di nos, aleluya. Den nomber di Hesus, mi ta adorá bo. Mi ta yama bo danki. Danki, mi Rei. Danki pa bo bondat. Danki pa bo miserikordia, Jehová. Den nomber di Hesus, mueve den mi, aleluya. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí, aleluya. Un aplauso para el Señor, aleluya. Alabanza al Señor. Nos Dios ta aki, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Señor, aleluya. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maraviyoso, aleluya, gloria a Dios. Alabanza al Señor. Un saludo pa tur esnan ku ta sintonisá nos tambe. Aleluya. Nos pastor i e grupo huntu kuné. Alabado sea el Señor. Dios bendishoná boso rikamente. Aleluya. Sabi ku Dios ta ku boso. Alabado sea el Señor. Ta e trabou di Dios. Aleluya. Ku boso a bai hasi. Alabado sea el Señor. Nos ta bai den e lektura di e palabra di Dios huntu ku nos, nos ruman Verely Copla. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Gloria. Bon bini den kas di Señor. Aleluya. Mi ta invitá mi rumannan pa ku e mi rumannan palabra den Salmo 133. Aleluya. E tema ta Ki dushi ta e rumannan ta habitá den armonia. Gloria Hesus. Aleluya. Alabansa al Señor. Precioso, maravilloso bo ta, Señor. Salmo 133. Aleluya, mi rumannan tin e? E palabranan mi ta resoná mi Tata i Yu Spiritu Santu. Amen. Mira ki bon i ki dushi ta e rumannan biba huntu den armonia. Esaki ta manera zeta presioso riba kabes, ku ta kore ba riba barba, e barba di Aron, ku ta kore ba te na zòm di su bistí. E ta manera sirena di seru di Harmon, ku ta ba riba e serunan di Sion. Pasobra ayanan Señor ta ordená e bendishon, bida pa semper. Aleluya! Oh, gloria a Dios, precioso, maraviyoso Señor. Oh, danki, danki, Señor. Oh, danki pa bo palabra, Señor. Oh, mira ki bon, ki dushi rumannan ta biba den armonia. Aleluya! Oh, danki, Señor. Oh, danki, mi Rey. Aleluya! Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Alabansa al Señor. Dios sigui bendiciona nos ruman Verely Copla pa e precioso lectura di e palabra di Dios. Aleluya. Nos ta sigui, aleluya, pa alaba nos Señor, pa canta na nos Dios, aleluya, paso nos Dios ta precioso, e ta akinan. Alabansa al Señor. Nos tin musica den nos bida pa nos canta cu gozo na nos Señor, aleluya. Nos ruman Dilia cu nos den e canticanan. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Y a su nombre, y al nombre de Cristo, y a su nombre. ¿Quién vive? Y a su nombre. Gloria al nombre del Señor. Adore a Dios, hermano, porque aquí estamos para adorarle. Gloria al nombre del Señor. ¿Cuántos están contentos en esta tarde? Sí, estamos contentos porque estamos aquí en la casa del Señor para adorar un Cristo vivo y de poder. Amén. Gloria al nombre del Señor. Y cada una de las personas que nos están sintonizando, adore a Dios en esta hermosa noche. Amén. Gloria, vamos a orar por las alabanzas. Gloria al nombre del Señor. Y vamos a cantar del himnario de gloria. Gloria al nombre del Señor. Para cantar así suavecito. Gloria a Dios. Dios, te adoramos, Dios, te bendecimos, te damos gloria y te damos honra, Señor. En esta hora te presentamos las alabanzas, Dios mío, pidiendo que sea tú ministrando nuestras vidas a través de ella, que sea tú manifestando tu gloria en el nombre de Jesús. Amén y amén. Vamos a cantar el 84. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Soy yo soldado de la cruz y siervo del Señor. No temeré llevar tu cruz, sufriendo por su amor. Después de la batalla nos coronará, Dios nos coronará, Dios nos coronará. Después de la batalla nos coronará en aquella santa acción. Más allá, más allá, en aquella santa acción. Después de la batalla nos coronará en aquella santa acción. Lucharon otros por la fe, cobarde habré de ser. Por mi Señor yo pelearé. poder. Dale a las palmas. Después de la batalla nos coronará. Dios nos coronará. Dios nos coronará. Después de la batalla nos coronará en aquella santa Sion. Más allá, más allá, más allá, en aquella santa Sion. Después de la batalla nos coronará en aquella santa Sion. Es menester que sea fiel, que nunca vuelva atrás, que siga siempre en pos de él y me guiarás en paz. Díselo en esta tarde, después de la batalla, Dios nos coronará. Después de la batalla, en aquella santa Sion, díselo, más allá, más allá, en aquella santa Sion, después de la batalla, en aquella santa Sion lucharon, lucharon otros por la fe, cobarde habré de ser. Por mi Señor yo pelearé, confiando en su poder, aleluya. Después de la batalla nos coronará, Dios nos coronará, Dios nos coronará. Después de la batalla, oh gloria, en aquella santa Sion. Más allá, más allá, en aquella santa Sion. Después de la batalla nos coronará en aquella santa Sion. Es menester que sea fiel, que nunca vuelva atrás, que siga siempre, díselo, y me guiarás en paz, porque aleluya, después de la batalla, Dios nos coronará. Después de la batalla, en aquella santa Sion, más allá, más allá, en aquella santa Sion, después de la batalla nos coronará en aquella santa Sion. Oh, gloria a Dios. ¿Cuántos van a ser coronados? Oh, gloria al nombre del Señor. Después de la batalla, después que usted pelee la batalla aquí en este lugar, en la tierra, entonces vamos a hacer aquel día grande coronado. Bendito sea el nombre del Señor. Así que debemos de seguir adelante a pesar de las pruebas, a pesar de las luchas, a pesar de la dificultad, aleluya, porque aquel día, aleluya, vamos a ser coronados. Bendito sea el nombre del Señor, aleluya. Vamos a cantar, vamos escalando perdaño, gloria a Dios. Vamos escalando perdaños, vamos llevando la cruz, sigamos el camino angosto, con Cristo es mucho mejor. Dale a la palma, a la palma. Vamos escalando perdaños, vamos llevando la cruz. Sigamos el camino angosto, con Cristo es mucho mejor. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. A veces me siento débil. Levanta tus manos, levantas mis manos al cielo. Oh, gloria a Dios, a veces me siento débil, ya no puedo escalar. Levanto mis manos al cielo y Cristo fuerza me da. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso puedo escalar. A veces me siento débil, ya no puedo escalar. Levanto mis manos al cielo y Cristo fuerza me da. A veces me siento débil, ya no puedo escalar. Levanto mis manos al cielo y Cristo fuerza me da. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso, oh gloria a Dios, ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso puedo escalar. Vamos escalando perdaño, vamos llevando la cruz. Sigamos el camino angosto, con Cristo es mucho mejor. Vamos escalando perdaño, vamos llevando la cruz. Sigamos el camino angosto, con Cristo es mucho mejor. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso puedo escalar. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso puedo escalar. Ya viene, ya viene, ya viene la recompensa. Oh, deja de llorar, deja de llorar, aleluya. Tengo a Cristo en mi vida, por eso puedo escalar. Ya viene la recompensa. Oh, gloria a Dios, aleluya. Tengo a Cristo en mi vida. escalar. Oh, gloria a Dios, no importa las pruebas, las luchas, las dificultades. Si tenemos a Cristo en nuestro corazón, en Cristo lo podemos todo, aleluya. En Cristo lo podemos todo, alabado es el Cordero de Dios. Aleluya, poderoso es el nombre del Señor. Así que ni un paso atrás ni para coger impulso, hermano. Seguir adelante, gloria al nombre del Señor, hasta llegar a la meta final. Bendito es el nombre del Señor, porque Cristo está a la puerta, aleluya. Ya Cristo viene, ya Cristo viene, ya Cristo viene. Oh, gloria al nombre del Señor. Lo sugiere, pueden pasar, bendito es el nombre del Señor. Ah, que tenemos un especial en esta noche. Pueden sentarse, hermano, un momentico, que tenemos un especial. Gloria a Dios, alabado sea el Señor. Dios bendiga mi hermano. Quien está viva y en su nombre, mi que cantar un especial va honra y gloria de nuestro Señor, aleluya. Para todo lo cual con la así de nos vida, alabado sea el Señor. Gloria al Señor, nos agradeciere pisaki. Alabanza al Señor. Algo está cayendo aquí. Es tan fuerte sobre mí. Mis manos levantaré y su gloria tocaré. Algo está cayendo aquí. Es tan fuerte sobre mí. Mis manos levantaré, oh, y su gloria tocaré. Está cayendo y su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando a caído, su gloria está aquí. Está cayendo y su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, y su gloria está aquí. Y su gloria está aquí. Algo está cayendo aquí. Es tan fuerte sobre mí. Mis manos levantaré, oh, y su gloria tocaré. Está cayendo y su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, su gloria está aquí. Está cayendo y su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, su gloria está aquí. Y su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Gloria a Dios. Gloria al ¿Cuánto Señor. creen que su gloria está en este lugar? ¿Cuánto lo creen? ¿Cuánto lo creen? Gloria al nombre del Señor. Su gloria está aquí porque dice su palabra, donde hay dos o tres reunidos en su nombre, ahí Él está. Bendito es el nombre del Señor. Ahora los sugieres sí pueden pasar. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Poderoso es el nombre del Señor. Aleluya. No deje de alabar a Dios. No deje de darle la gloria al Señor. Él se mueve en medio de las alabanzas. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Santo es el Cordero de Dios. Vamos a orar por las ofrendas. Gloria a Dios. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. En esta hora, Dios del cielo, te presentamos las ofrendas, Padre Celestial. Que sea tú recibiéndola, Dios, en el nombre poderoso de Jesús. Y que sea tú bendiciendo a cada uno, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Vamos a cantar Soy yo soldado de Jesús. Amén. No, hoy yo quiero andar con Cristo. Amén. Gloria a Dios. Hoy yo quiero andar con Cristo, quiero oír su tierna voz, meditar en su palabra, siempre andar de él en pos, consagrar a él mi vida, cumplir fiel su voluntad. Y algún día con mi Cristo gozaré la claridad. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, yo quiero andar con Cristo, Él vivió en santidad. En la Biblia yo lo leo y yo sé que es la verdad. Cristo era santo en todo, el Cordero de la cruz. Y yo anhelo ser cristiano, seguidor de mi Jesús. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo. Oh, yo quiero andar con Cristo, de mi senda eres la luz, dejar el perverso mundo y cargar aquí mi cruz. Este mundo nada ofrece, Cristo ofrece salvación. Es mi única esperanza, gozar vida eterna en Sion. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, yo quiero andar con Cristo, Él vivió en santidad. En la Biblia yo lo leo y yo sé que es la verdad. Cristo era santo en todo. Y yo anhelo ser cristiano, seguidor de mi Jesús. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Oh, si yo quiero andar con Cristo, oh, si yo quiero vivir con Cristo, oh, si yo quiero morir con Cristo, quiero serle un testigo fiel. Gloria al Señor, alabanza a Jesús. Gloria a Dios. Alaba por Dios, aleluya. Alaba tu Dios. Dios esté presente a noche, aleluya. está presente en Porque esta está un noche. testigo fiel, amén. Gloria a Gloria al Señor, alabanza a Jesús. Dios bendición a mi hermana. Dios bendiga a mis hermanos. Quien está viva. ¿Quién vive? Na su nombre. Y a su nombre. Na su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Bota bom menino na casa de Dios. Eres bienvenido en la casa de Dios. Bota de lugar correcto. Estás en el Amén. lugar correcto. Fe dia nossa grenta na casa de Dios. Desde el día que entramos en la casa de Dios, Nos ta den lugá di perfekto. estamos en el lugar perfecto. Anto nos no tin deseo bai tampoko. No tenemos deseo de ir tampoco, Paso pafó no tin nada pa nos. porque allá afuera no hay nada para E no nosotros. tin nada pa ofresé nos. No hay nada para ofrecernos. Solamente ta nos tin pa ofresé nan. Solamente Amèn. nosotros tenemos para Paso ofrecerle a nos tin ellos. palabra pa ofresé nan, e palabra di bida, Porque tenemos la palabra de vida para ofrecerles. e palabra di salbashon. La palabra de salvación. Gloria a Jesús. Ban den palabra di Dios. Awe nochi, aleluya. Vamos en la palabra de Dios en esta noche. Promé di Juan 4, Primera de Juan 4. nos ta lesa versíkulo 7 ku Leemos, 8. leemos versículos 7 y 8. Tantu bo ta buska, sigui alabá Dios. Mientras usted busca, sigue alabando a Dios. Esnan ku ta sigui ku nos, tambe, bo ta bon bini huntu ku Los nos. que nos están siguiendo también eres bienvenido junto con nosotros. Habri bo palabra kaminda bo ta tambe. Abre tu palabra ahí donde estás también, Paso Dios ta huntu ku bo. porque Dios está contigo. Paso El a primintí bo, Él te ha prometido e ta ku bo te na fin di mundu. que estará contigo hasta el fin del mundo. Nunka Dios no ta laga bo so. Nunca Dios te deja solo. Gloria a Jesús. Solo mi rumannan tin. Gloria al Señor. Promé di Juan 4, Primera nos ta versíkulo 7 ku 8. Primera de Juan, capítulo 4, versículos 7 y 8. Gloria a Jesús. Alabanza. Mi rumannan tin. Mis hermanos lo tienen. Gloria al Señor. Nos ta lesa e palabra na nòmber di Padre i Yu i Santu Spiritu. Leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. Stimanan, laga nos ta stima otro. Pasobra amor ta bin di Dios. Tur ku ta stima ta nase di Dios i konosé Dios. I esun ku no ta stima no konosé Dios, paso Dios ta amor. Amados, amémonos unos, unos a otros, porque el amor es de Dios. Todo aquel que ama es nacido de Dios y conoce a Dios. El que no ama no ha nacido, no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Gloria al Señor. Laga nos ora pa e palabra. Vamos a orar por la palabra. Bisa Señor, papia ku mi bida. Que el Señor hable a mi vida, Paso semper Dios tin un palabra pa nos. porque Amèn? Dios siempre tiene una palabra para nosotros. Padre Celestial, Dios de gloria, bo ta grandi, bo ta presioso, bo ta maravioso, mi Rei. Padre, ata bo palabra, ta bai wòrdu prediká, Señor. Solamente, Padre, mi ta un instrumento dilanti di tu presensia. Mi ta un vaso, Dios de gloria. Padre, ministra na ami, Jehová, primero, pa mi por ministrar na mi rumannan, Dios de gloria. Paso, bo konosé kada kurason, Padre. Bo konosé kada nesesidat. Awe nochi, papá. Bai obrando awe nochi, mi Dios. Bai ministrando na bida, na Jesús de Nazaret. Oh Padre, danki pa bo palabra poderoso, mi Rei. Danki, mi Jesús. Den nòmber di Jesús. Amèn. Mi rumannan por sinta. Mis hermanos se pueden sentar. M'a bota un tema pa e korto pensamentu. Yo puse un tema para este corto pensamiento. Dios ta amor. Dios es amor. Dios ta amor. Dios es amor. Ta por amor bo a sinta awe nochi, amèn. Es por amor que estás aquí en esta noche. Paso si no tabata amor di Dios, Porque no si no fuera por el amor de Dios, bo no tabata por sinta aki na awe nochi. no estarías aquí sentado en esta noche. Dios ta amor. Dios es amor. Dios ta stima nos asina tantu. Dios nos ama tanto El a entregá su bida pa nos. Que ha entregado su vida por nosotros. P'esei awe nochi Dios ta amor. Por eso en esta noche Dios es amor. Kada bes bo ta pensando bisa ta pa amor Dios a salba mi bida. Cada vez que piensas, diga por amor Dios me ha salvado. No ta paso bo tabata meresé esei. No porque tú lo merecías. Ta por amor el a salba bo. Fue por amor Él te salvó. Paso Dios a stima nos asina tantu. Porque Dios nos amó tanto. P'esei e ke pa nos duna nos rumannan tambe amor. Por eso quiere que demos a nuestros hermanos también el amor. Mi no ta papiando di e parehanan. No estoy hablando de las parejas. Nos ta papia di nos ki ta aki den nan. Está, estoy hablando de nosotros que estamos aquí. E rumannan. Los hermanos. Pa nos stima un na otro. Para amarnos unos a otros. Mesun ku Dios a stima nos asina tantu. Como Dios nos amó tanto. Nos mester stima nos rumannan tambe. Tenemos que amar a nuestros hermanos también. Duna nan amor. Dales amor. Paso Dios a duna nos amor primero. Porque Dios nos dio amor primero. P'esei nos mester ama nos rumannan. Por eso tenemos que amar a nuestros hermanos. Kaminda nos a mira na versíkulo shete. Le leímos en versículo 7. El a bisa stimanan. Dice, amados. Laga nos ta stima otro. Amémonos unos a otros. P'esei e ta papia ku nos mes ku ta aki den. Este, está hablando a nosotros que estamos aquí. E no ta papiando ku e parehanan. No está hablando a, la, a los parejas. Paso nos sa nos ta ama nos pareha, amèn? Sabemos que amamos a nuestra Paso ta pareja. Dios a duna bo kada pareha. Porque Dios fue que te dio esa pareja. Tin bia no ta manera nos ku ta kristian. Gloria a Dios. Nos ku ta kristian. Nosotros que somos cristianos. No ta nos a skohe No, pareha no pa fuimos, nos. no fuimos nosotros que escogimos esa, esa pareja. Ta Dios a skohe pa nos. Fue Dios quien escogió para Tin bia nosotros. Dios a bisa esei ta bo pareha. A veces Dios dice, esa es tu pareja. Awe nochi nos ta papiando. Esta noche estamos hablando. Amar un a otro. Para amarnos unos a otros. E rumannan ku ta aki den. Los hermanos que están aquí. Nos mester stima nan un a otro. Tenemos que amarnos unos a otros. Kaminda nos a mira e lema di aña aki. Donde vemos el lema de este año. E armonia. Armonía. E armonia ta yega. La armonía viene. Di amor. Mester amar un a otro. Hay que amar unos a otros. Paso si nos no ama un a otro, Porque si no amamos unos a otros, nos no por drenta den armonia. no podemos estar en armonía. Bo por imaginá bo. Te puedes imaginar. Ora nos tin servisio di armonia. Cuando tenemos un culto de armonía. Anto nos tin komementu pafó. Y tenemos vamos a comer afuera. Anto no tin armonia. Y no hay armonía. Anto kada ken sinta riba mesa. Y cada quien que se sienta a la mesa. I un ta enemigu di otro. Son enemigos de uno al, uno al otro. I un no ta papia ku otro. Y no se hablan. Solamente nan ta kome, kome, kome. Solamente comen, comen, comen. Paso no tin armonia. Porque no hay armonía. Ma aki nan tin armonia. Pero aquí hay armonía. Fe tres aña pasá. Desde hace tres años. Tin servisio di armonia aki nan. Tenemos cultos de armonía aquí. Kaminda nos a mira Dios a konfirmá. Donde vimos, vemos que Dios confirma. Lokual pastor a bota. Lo que el pastor puso. Ta asina e ta. Así es. E armonia. La armonía. P'esei nos mester amar un a otro. Por eso tenemos que amar unos a otros. Stima un a otro. Amar unos a otros. Paso tin bia. Porque a veces. Nos ta bisa no ta fásil. Decimos no es fácil. Pa stima un un ruman. Para amar a un hermano. Por su karakter. Por su carácter. Ma Dios ta mustra nos awe nochi. Pero Dios nos muestra en esta noche. E ta bisa bo. Que Él te dice. Bo mester stima un a otro. Tenemos que amarnos unos a otros. Paso esei ta e ta demandá nos. Porque Él demanda eso de nosotros. Paso nos mester stima un a otro. Porque tenemos que amarnos unos a otros. Si tin algu ku bo. Si hay algo. Bo ta bai serka dje. Si tienes algo en contra de uno, vas donde él. Bis'é ruman. Y dile al hermano. Ata kiko Dios a bisa. Mira lo que dice Dios. Dios a bisa nos mester stima un na otro. Dios dice que tenemos que amarnos unos Dios a no otros. a bisa pa nos bira enemigu. Dios no dice para ser enemigos. Si e la rechasá bo, Si Él te rechaza, bolbe atrobe. regresa otra vez. Bis'é Dios a bisa asina, Dile, Dios dijo así el a bisa nos mester stima un na otro. que tenemos que amarnos unos a otros. Si e bolbe rechasá Si te, bo, si te vuelve a rechazar, bin na rudia dilanti altar. ve de rodilla ante el altar. Papia ku Dios. Habla con Dios. Bisa Señor, Dile, Señor, b'a bisa mi asina asina, me dijiste así, así. m'a bai dos bia serka mi ruman, Fui dos veces a mi hermano e no ta dispuesto y no está dispuesto pa risibí mi. para Me recibirme. b'a demandá mi, Pero me demandaste, awor aki m'a bin dilanti di bo. ahora estoy ante ti. I Dios tin ku tuma kontròl, Dios tiene que tomar control, awor ku e tin ku bai papia ku e persona mes. tiene que hablar con esa persona, Bai trata ku e persona mes. tiene que tratar con esa Pa e persona bai kita su orguyo. para quitar su orgullo, Pa e bai kita su rabia. para quitar su rabia, Paso e mester stima un na otro. porque tiene que amar uno a otro, Paso nos ta un solo pueblo. porque somos un solo pueblo, Nos ta den un solo kaminda. estamos en un solo camino, Nos ta traha pa un solo doño. trabajamos para un solo Nos tin ku dueño, bai mesun kaminda. tenemos que ir a la Nos misma, no por ta bira enemigu di otro. no podemos ser enemigos Nos uno al mester otro, uni tenemos que unirnos pa nos yega. para llegar. Gloria al Señor, alabanza a Dios, alaba por Dios. Alaba a tu Gloria a Dios. Jesús. Gloria a Dios. Kaminda el a bisa na 8, Versículo 8 dice, el a bisa esun ku no ta stima, el que, amén. El que no ama no konosé Dios. no ha conocido a Dios. B'a tende, ruman. ¿Oíste, hermano? Si bo no ta stima bo próhimo, Si no amas a tu prójimo, bo no konosé Dios. no has conocido a Dios. Bo por ta keda akinan, Puedes estar aquí gritando, gritando, gloria, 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 aleluya. gloria, aleluya, Bo no a konosé Dios. pero no has conocido a Dios. Paso si bo konosé Dios, Porque si conoces a Dios, bo ta stima bo próhimo. nan. amas a tu prójimo, Bo ta stima bo rumannan. amas a tus hermanos. Esun ku ta bon di esei ta bo famianan. Gloria a Dios. Esei ta bo famianan. Que son tus familiares. Esun ku ta aki den ta nos famia Los nan. que están aquí son familia Ta bo nuestra. famianan ta, Es amèn. tu familia. Ora bo yega kas, Cuando llegues a la casa, bo tin bo otro famianan. tienes otra familia. Ma esun ku ta aki den, Pero los que están aquí ta bo famianan ta. también son tu Bo familia. mester stima nan. Tienes que amarlos. Bo mester duna nan kariño. Tienes que darles cariño. Bo mester duna nan amor, Dios a duna na abo. Tienes que darles el amor que Dios te dio. Paso bo no tabata meresé amor. Porque tú no merecías amor. Paso Dios su amor ta grandi. El amor de Dios es grande El a entreg'é na abo. y te lo ha entregado a ti. Di kon ta difísil pa bo duna na bo ruman. ¿Por qué es difícil para dar amor a tu Di kon ta hermano? difísil. ¿Por qué es difícil? Bo mester pensa, Tienes que pensar, si Dios a duna mi amor, si Dios me dio amor, di kon mi no por duna na mi ruman. ¿por qué no lo puedo dar a mi Di kon mi hermano? no por stima mi ¿Por ruman. qué no puedo amar a mi hermano? No, ruman, e ta fastidioso. No, hermano, porque es fastidioso. Dios no a puntra bo esei. Dios no te preguntó eso. Dios a bisa bo, Dios te dijo, bo mester ama. tienes que amar. Bo mester stima bo próhimo. Tienes que amar a tu prójimo. Stima un na otro. Amar, amarlo, amarlo, amar uno a otro. Gloria al Señor, alabanza a Dios. El a bisa, pasobra, Dice, ¿por qué? Dios ta amor. Dios es amor. Gloria al Señor, Dios ta amor. Dios es amor. Si Dios por saka nos di mundu, Si Dios pudo sacarnos del mundo, di tur loke nos tabata bibiendo den mundu, en todo lo que estábamos viviendo en el mundo, ta pa amor Dios a salva nos. fue por amor que Dios nos salvó. Dios tin un amor asina grandi pa nos. Dios tiene un amor así tan grande para Tin bia nosotros. bo ta pensando, A veces piensas, ken mi ta Dios? ¿quién soy yo, Dios? Ken mi ta Señor? ¿Quién soy yo, Señor? Pa bo ta tratando ku mi Dios. Para que te trates conmigo, Dios. Paso Dios ta amor. Porque Dios es amor. E por a saka bo di lodo kaminda bo ta, Él te sacó del lodo donde estabas e depositá su amor den bo. y Amèn? depositó su amor en ti. P'esei tin bia nos ta sinti orguyoso. Por eso a veces sentimos orgullo Paso nos ta, nos ta den presensia di Dios. porque estamos en la presencia de Dios. Nos ta sinti grasia di Dios. Sentimos la gracia de Dios. Tin bia Dios ta toka nos. A veces Dios nos toca I nos ta sinti su y presensia. sentimos su presencia. Ora bo tabata den mundu, bo tabata sinti algu? Cuando estabas en el mundo, ¿sentías algo? Ki bo tabata sinti? ¿Qué sentías? Mi ke un ruman bisa mi ki bo tabata Quiero sinti. que alguien me diga qué sentías. Bo n' tabata sinti nada. No sentías nada. Ora nos a yega. Cuando llegamos, Dios a skohe nos. Dios nos escogió. El a buta amor den nos. Puso amor en nosotros. Awor nos a sinti hopi kos den nos bida. Y ahora sentimos muchas cosas en nuestra Nos vida. a sinti kambia. Sentimos cambio. Nos a sinti otro persona. Somos otra persona. Ora nos a bisti un paña, nos a sinti, nos a parse un persona. Cuando nos vestimos, sentimos que somos una persona. Ora nos tabata den mundu, Cuando estábamos en el mundo, bai den fiesta, en fiestas, bebe. Tomar. Ora nos yega aki ku nos a sinti solamente Cuando llegamos- pelea, nos a, nos no a sinti nada. Cuando no sentíamos nada, Nos a yena ku demoño. Nos llenábamos con demonios. Na kas di Dios, Pero en la casa de Dios nos a sinti hopi kos. Sentimos muchas cosas. Dios a yena nos. Dios nos llenó. Dios a toka nos. Dios nos tocó. Dios a ministrá na nos. Dios nos ministró. Tur dia Dios ta papia ku nos bida. Todos los días Dios habla en nuestras Ora vidas. nos ta kohe kaminda malu. Cuando agarramos mal camino, Dios a bisa mi, mi yu. Dios nos dice, mi hijo, Aki no ta bo kaminda. Eso no es tu camino. Bira bèk. Vuélvete. Tin bia nos no ta skucha. A veces no escuchamos. E bolbe. Y él vuelve. Mi yu. Mi hijo mío, E, e kaminda aki no ta di bo. Ese camino no es tuyo. Bira bèk. Vuélvete. Solamente ta Dios so por hasi esei. Solamente Dios lo puede hacer. Solamente presensia di Dios. Solamente la presencia de Solamente Spiritu Santu. Dios. Solamente el Espíritu Santo. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Nos ta den versíkulo 19, mesun promé di Juan 4. Juan 4, primera de Juan 4, versículo 19. Di 4, nos ta den versíkulo 9, 19. Versículo 19. Gloria a Jesús. Gloria al Señor. Den mesun kaminda. El mismo primera de Juan 4. Nos ta stima pasobra el a stima nos promé. Nosotros le amamos a Él porque Él nos amó primero. Dios a stima bo promé. Dios te amó primero. Bo mira kon grandi amor di Dios ta den bo bida. Gloria a Dios. Bo mira kon grandi amor di Dios ta den bo bida. Pues el grande amor de Dios en tu vida. Pasobra el a stima bo promé. Porque Él te amó primero. Dor el a stima bo. Porque Él te amó primero. P'esei e ta yama bo. Por eso Él te llama. P'esei el a saka bo di mundu. Por eso Él te sacó del mundo. El a trese bo serka Dios. Y te trajo a Dios. El a trese bo, el a laba bo. Él te trajo, te lavó. El a limpia nos. Nos limpió. Paso nos tabata sushi, ora nos tabata den mundu. Porque estábamos sucios cuando estábamos en el mundo. P'esei Dios a bin muri pa nos riba krus Kalvario. Por eso Él vino a morir por nosotros en la cruz del Calvario. P'esei nos ta rekonosé. Por eso reconocemos e amor di Dios. El amor de Dios. Paso el a stima nos promé. Porque Él nos amó primero. Despues nos nos a stim'é. Amèn. Y después nosotros le amamos a P'esei Él. ta pidi nos. Por eso Él pide de nosotros. Pa nos stima un na otro. Para amarnos unos a otros. Ban lesa e versíkulo 20. El versículo 20. Si un hende bisa, mi ta stima Dios, i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra, esun ku no stima su ruman, ku el a mira, no por stima Dios, kende e no a mira. Si alguno dice, yo amo a Dios y aborrece a su hermano, es mentiroso. Pues el que no ama a su hermano a quien ha visto, ¿cómo puede amar a Dios a quien no ha visto? Gloria al Señor. Si bo no ta stima bo ruman bo mira, si no puedes amar a tu hermano que estás viendo, bo no por stima Dios. No puedes amar a Dios. Bo no por. No puedes. Bo por ta grita akinan. Puedes estar gritando aquí. Yenando ku Spiritu Santu. Llenando con el Espíritu Santo. Bula pafó. Bula bai pafó. Volar afuera. Sali bin paden. Entrar otra vez. Si bo no stima bo ruman. Pero si no amas a tu hermano, Bo no por stima Dios. No amas a Dios. Paso e ruman ku bo a mir'é tur dia. Porque ese hermano que ves todos los días. Djamars bo a mir'é. Los martes tú lo ves. Djaweps bo a mir'é. Los jueves tú lo ves. Djadumingu mainta bo a mir'é. El domingo en la mañana lo ves. Djadumingu anochi bo a mir'é tambe. El domingo en la noche Bo a mir'é también. tur dia. Estás viendo todos los días. Anto si bo no stim'é. Y si no lo amas, Kon bo por por stima Dios bo no a mira? ¿Cómo puedes amar a Dios que no Ki ves? dia b'a mira Dios? B'a mira Dios un dia? ¿Cuándo has visto a Dios? B'a ¿Has visto a sinti Dios? presensia di Dios. ¿Sentiste la presencia de B'a Dios? sinti toke di Dios. ¿Sentiste el toque de Dios? Ma bo no a mira Dios. Pero no has visto a Bo Dios. ruman b'a mir'é tur dia. Pero ese hermano tú lo ves todos Bo los no días. por odia bo ruman. No puedes odiar a tu Si bo ta hermano. odia bo ruman, Si odias a tu hermano, bo ta pèrdè bo tempu. estás perdiendo tu tiempo. Bo ta pèrdè bo tempu Estás aki. no. perdiendo tu tiempo aquí. Bo mester stima bo ruman. Tienes que amar a tu hermano. Bo mester stima bo ruman. Tienes que amar a tu hermano. Mi no sa kon bo ta bai hasié. No sé cómo lo vas a hacer. Dios a bisa bo, Dios te dice, e hende b'a mira. la persona que estás viendo, Tur dia b'a mir'é. todos los días tú lo ves. Bo no a mira Dios nunka. Pero E mes a bisa den su palabra, Él mismo no mi dice en su palabra. palabra, no lo has visto nunca. Nunka bo no a mira Dios. Nunca has visto a Dios. B'a sinti su presensia. Sentiste su B'a presencia. sinti su kandela aki na Sentiste aleluya. tu fuego. B'a sinti su poder, Sentiste aleluya. su poder. Bo no a mir'é un dia. Pero no lo has visto nunca. Bo a mira mi tur dia. Me ves todos los días. Ami ruman Ingrid, m'a mira bo tur dia. Yo veo a hermana Ingrid todos Kon mi los por días. odia bo, mi ruman? ¿Cómo puedo odiarte, hermano? Mi no por. No puedo. Mi no por. No puedo. Mi tin ku stima bo. Tengo que amar. Paso Dios ta demandá nos. Porque Dios nos demanda Pa nos drenta den armonia. para entrar en armonía. Pa bo mir'é 3 aña. Para 3 aña. tenemos 3 años. Pastor ta tratando ku armonia. El pastor está tratando con la armonía. Awor ku Dios a konfirmá. Ahora Dios lo confirma. Ta Dios a konfirmá loke pastor tabata hasiendo. Es Dios que está confirmando lo que el pastor estaba haciendo. Bo mester pensa bo mes. Tienes que pensar Ki plan Dios tin pa bo. qué plan Dios tiene para ti. Dios tin plan pa bo akinan. Dios tiene un plan para ti aquí. Solamente Dios ke pa bo hasi un paso di fe. Solamente Dios quiere que hagas un paso de fe Pa nos stòp di keda biba den odio. para dejar de vivir en odio. Ami ruman a mira mi mal. Mi hermano me vio mal. Anto e diabel sinbèrgwensa yega. Ese diablo sinvergüenza viene El a bisa si, el a mira bo masha feo mes. y te dice, sí, te vio muy feo. Anto e ta tratando ku bo. Y él va tratando Asina contigo. tiki tiki. Así poco a poco, E kuminsá trahando. él empieza trabajando. P'esei bo mester reprendé Por eso tienes que Bo reprender mester eso. sinti ora presensia di diabel t'ei. Tienes que sentir cuando la presencia del diablo está Pa por ahí. bis'é akinan no ta bo lugá. Para decirle, aquí no hay lugar para ti. Bai un otro kaminda. Vete al otro lado. Aki mi no ta aseptá bo. Aquí yo no te acepto. Mi ruman ta stima mi. Mi hermano me ama. Si bo no deklará esei, Si no declaras eso bo keda kuné. y te quedas con eso, E ta bin atrobe. él viene otra vez. Bo mira ruman Wendy kon e mira bo. ¿No viste cómo te vio la hermana Wendy? Ai, mi a keda pensando. Me Ai, queda si, pensando, si, si, si. Sí, sí, sí. M'a mira bo sa. Yo lo vi, ¿sabes? M'a mir'é kon el a mira mi. Yo vi cómo ella me vio. E ruman aki no stima mi. Esa hermana no me ama. E ruman ta stima bo. La hermana te ama. Paso el a mira bo tur dia. Porque te ve todos los días. Paso ta e diabel sinbèrgwensa ku ta bisa bo esei. Es el diablo sinvergüenza que te está diciendo Bo eso. mester sinti ta e diabel ta bisa bo esei. Tienes que sentir que es el diablo que te está diciendo Paso eso. dor e ta un sinbèrgwensa. Porque como es un sinvergüenza, Kada be bo skop e, cada vez que tú le das una patada, e ta bolbe. regresa. Bo mester sa ora e bin bèk. Tienes que saber cuando regresa. P'esei bo mester sa ku ken bo ta bringa. Por eso tienes que saber con quién estás Paso peleando. nos ta bringa ku Satanas. Estamos peleando contra Satanás. Bo no ta bringa ku bo ruman. No estás en pelea con tu Paso bo hermano. nos ta un solo pueblo. Porque somos un solo pueblo. Dios a yama bo. Dios te llamó El a yama bo ruman. y llamó a tu hermano. Ta Satanas ta buta divishon den nos. Es Satanás que pone división entre Bo mester nosotros. rekonosé e enemigu ta usando. Tienes que reconocer cuando el enemigo está Hopi bia usando. ta usando asta e rumannan Muchas veces usa hasta los hermanos pa hiba trese. para llevar y traer. Bo mester stòp. Tienes que pararlo. Bisa mi no ke tende mas. Dile, no quiero ir Ta más. basta. Ya basta. Ta basta. Ya basta. Spiritu Santu ta trahando ku mi, Espíritu aleluya. Santo está trabajando conmigo, aleluya. Oh, gloria a Dios, poderoso eres, Señor. Oh, maravilloso eres, Dios. Grande tú eres, Señor. A tu nombre la gloria, Padre. Oh, maravilloso eres, Señor. Grande eres, Dios. Gloria a Jesús, alabanza a Dios. E t'ei pa bota divishon den nos. Él está ahí para poner división entre E t'ei pa nosotros. separá nos. Está ahí para separarnos. Paso e sa kiko a prepará pa nos aya. Porque Él sabe lo que está preparado para Meskos nosotros. ruman Axel a prediká ayera. Como el hermano Axel predicó ayer, Satanas sa kiko a prepará pa nos. Satanás sabe lo que está preparado para P'esei e ta nosotros. bin kada dia Por eso viene todos los días pa e kita bo korona. para robar tu No corona. laga Satanas kita bo No korona. deje que Satanás robe tu No corona. lag'é kit'é, amèn? No deje que lo robe. Paso Dios a prepará su korona pa bo. Porque Dios preparó su corona No para laga ti. enemigu kit'é fo'i bo. No deje Aleluya. que el enemigo te lo quite. Aleluya. Poderoso Rey. Aleluya. Grande y bondad, Señor, y maravilloso. Danki, Señor. Danki, papá. Aleluya. No lag'é kit'é, amèn? No deje que te lo quite. No laga nan kita bo korona. No deje que nadie te quite tu corona. Pelea. Pelea. Esei ta di bo, bo korona ta Tu di bo. corona es tuyo. No laga enemigu kit'é fo'i bo. No deje que el enemigo te lo robe. Siña kole ora nan ta bin duna bo ruman a bisa. Sigui kole ku nan. Ora nan ta bin duna bo Repréndelos cuando vienen con chismes. Kole ku nan. Repréndelos. Bisa mi no ke mira bo den mi kas. Dile, no quiero verte Mi en no mi ke casa. mira bo akinan No ku bo quiero, ver- demonio no quiero nan. verte aquí con tus demonios. Paso ta demonio ta den nan. Porque es demonio, Demonio que está está en ellos. usando nan. Demonio que los está usando. Kole ku nan. Bo no mester sa ken nan ta. Repréndelos, no tiene que Si saber ta bo nada. tata òf ta bo mama. Si es tu padre o tu madre, Kole kuné. repréndelos. Bisa mi no ke tende bo mas. Ta basta. Échalos y dile, no quiero Ta escuchar basta. más. Mi no ke tende bo Ya mas. basta, no quiero escuchar más. No bin kita mi korona. No ven a quitar mi corona. Si bo ta bai fièrnu, bai bo so. Si quieres ir al infierno, vete No bin solo. buska mi pa mi bai ku bo. No venga a Aleluya. buscarme para ir Gloria a contigo. Jesús. Gloria al Señor, aleluya. Mi alma te alaba, Dios. Te bendice, Señor. Eres grande y maravilloso. Maravioso Dios, aleluya. Konosé ora enemigu ta papiando, amèn? Conoce cuando el enemigo está hablando. Paso hopi bia e ta bin papia den Porque orea. muchas veces viene a hablarte al oído. Paso e sa kiko ta prepará pa bo na Porque den shelu. él sabe lo que está preparado para ti en el Tantu cielo. sufri nos a sufri den mundu aki. Muchos sufrimos aquí en este Tantu mundo. aflikshon nos a pasa den mundu aki. Muchas aflicciones pasamos en este mundo. Anto pa bo laga enemigu kita bo korona. Y para que dejes que el enemigo te Pa bo robe bai tu den corona. fièrnu. Para ir al infierno. Nochi i dia. De noche y de día. Paso Satanas ke pa hopi ruman bai fièrnu. Porque Satanás quiere que muchos vayan al infierno. Paso e sa kiko ta prepará pa nos. Porque él sabe lo que está preparado para P'esei nos nosotros. mester sa. Por eso tenemos que saber Ora e ta bin. cuando él viene, Prepará p'e. prepara para Paso, él. paso nos no sa ki dia Dios ta yamando nos. Porque no sabemos cuándo Dios nos va a Bo no llamar. sa ki ora. No sabes a qué hora. P'esei bo mester prepará. Por eso tienes que estar preparado. No laga nan kita bo korona. No deje que nadie te robe tu E corona. korona ta di bo. Tu corona es tuya. Rank'é fo'i man di Satanas sinbèrgwensa. Arráncalo de las manos de Satanás sucio. Kit'é fo'i su man. Arrebátalo. E no ta di dje. No es de E él. no ta di dje. No es de él. Bo tin ku bisa no ta di bo. Tienes que decir, no es tuyo. Bai ku bo mentirosonan, bai ku nan. Vete con tu mentira. Ami ta di Dios. Soy de Dios. Bo mester reklamá Tienes que reclamar loke ku ta di bo. lo Amèn. que es tuyo. Gloria a Jesús. Alabansa. Gloria a Dios. Pa e último, Por último, nos ta bai na promé di Juan 3, vamos a primera de Juan 3, versíkulo 11. versículo 11. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Gloria a Jesús, alabanza. ¿Y lo van a Mis hermanos lo tienen. Gloria a Dios. Pasobra esaki ta e manda sorry. Pasobra esaki ta e mensahe ku boso a tende for di prinsipio ku nos mester stima otro. Porque este es el mensaje que habéis oído desde el principio, que nos amemos unos a otros. Amèn. Amèn. Esei ta fo'i prinsipio Desde el principio, e mensahe tabata t'ei. este mensaje estaba ahí, Mester stima un na otro. que nos tenemos que amarnos unos a otros. Stima nan. Amémonos. Stima bo ruman. Ame a tu hermano, Stima bo próhimo. ame a tu prójimo, Stima bo bisiña. ama a tu vecino, Paso Dios no a manda nos porque Dios no nos mandó pa nos odia ruman. para odiar, El a hermanos. manda nos Nos mandó pa stima un na otro. para amarnos unos a otros. E mensahe ta na prinsipio. Este mensaje estaba desde el principio. E no ta awor aki. No es de ahora. Fo'i antes e tabata tei. Desde antes ya Pues estaba. awor aki, Pues ahora Dios ta bolbe kòrda nos. Dios nos vuelve a recordar. Paso tin bia nos ta Porque lubidá. a veces nos olvidamos. Anto Dios ta bisa, mi ta bolbe kòrda mi Y yunan. Dios dice, vuelvo a recordar a mis hijos Pa nan por stima un na otro. para amar uno a otro. Stima nan. Amarlos. Nan por ta fastidioso. Pueden ser fastidiosos, Stima nan. pero ámelos. Nan por kabes duru. Pueden ser cabeza dura, Stima nan. pero ámalos. Paso Dios a demandá nos. Porque Dios demandó de Pa nos nosotros stima un na otro. para amarnos unos a Gloria al otros. Señor, laga nos lanta para. Pongamos de pie. Gloria a Jesús, alabanza a Jehová, poderoso Dios, grande bo ta Señor, maravioso bo ta Jehová. Dios ta amor, amèn. Dios es amor. Dios ta amor. Dios es amor. P'esei nos mester duna amor na, Por eso No. tenemos que dar amor na nos rumannan, a amèn. nuestros hermanos. Gloria al Señor, alabanza a Dios, maravilloso Jehová, poderoso Señor, grande bo ta Jesús, alabanza a Jehová, maravilloso Señor, precioso Dios, alabanza a Dios, gloria a Jesús. Anhelo conocerte, Espíritu Santo. Anhelo siempre estar cerca de ti. Mas o quente que he fallado, mi presencia descuidado, ven y limpia todo lo que hay en mí. Anhelo conocerte, Espíritu Santo. Anhelo siempre estar cerca de ti. Mas eu sempre que he fallado, mi presencia descuidado, ven y limpia todo lo que hay en mí. Como paloma con tu gracia, oh desciende, como aceite derramado, úngeme como fuente de agua viva, sacia mi sed, llama de fuego, ven y purifícame. Aleluya, gloria al Señor. Alsa un ratu, mi ruman. Alza tu mano un rato, hermano. Glorifiká Dios su nòmber den Glorifica momento el nombre aki. de Dios en este momento. Eksaltá Dios un ratu, mi ruman. Exalta a Dios un rato, Un hermano. biaha mas, Dios a papia ku nos, mi ruman. Una vez más Dios nos habló, El a hermano. bolbe rekordá nos Nos vuelve, nos atrobe. vuelve a recordar otra vez. Dios ta Dios Todopoderoso. Dios es Dios Todopoderoso. E konosé tur kos, mi Él, ruman. Él conoce todo, hermano. E sa kiko lo bai pasa despues ku nos sali aki den. Él sabe lo que va a pasar cuando salimos de aquí. Semper E ta yega na tempu, iglesia. Siempre Él llega a tiempo. P'esei awe nochi un bia mas. Por eso esta noche El una vez vuelve a más recordarnos nos vuelve a para recordar nos stima un na otro. para amarnos unos a E ta otros. bisa den su palabra. Y dice en su Si palabra, bo ta bisa bo ta stima Dios. si dices que amas a Dios Anto mientras esun ku bo ta mira, y mientras el que tú ves, tur dia, todos los bo ta días, papiando kuné, tú le hablas, bo ta kome mesun kaminda kuné, comes el mismo lugar, bo ta asistí mesun na mesun iglesia kuné, asistes a la misma iglesia toch bo no ta stim'é. y no lo amas, Dios ta bisa ku bo ta un mentiroso. Dios dice que eres un Dios den su mentiroso. palabra ta yama bo mentiroso. La palabra de Dios te llama mentiroso. Alabanza al Señor, aleluya. Oh, gloria a Jesús. Bendito sea Jehová. Mester stima un na otro, mi ruman. Tenemos que amarnos unos a otros, hermanos. Mester stima un na otro, Tenemos que iglesia. amarnos unos a otra Eso iglesia. también es sangre de Jesús a laba nos. Porque es la misma sangre de Jesús que nos E lavó. sanger ku a drama riba krus di La Kalvario. Kalvario. sangre que se derramó en la cruz del Pa abo Calvario. i pa ami Para tambe. usted y para mí también. Mesun sanger ku a kumpra nos. La misma sangre que nos compró. Pues nos tur ta mesun, mesun, nos ta yu di mesun tata. Pues somos hijos del mismo Padre. Dios Todopoderoso. Dios Todopoderoso. Jesús de Nazaret. Jesús de Nazaret. Spiritu Santu di Dios. Espíritu Santo de Dios. E ta biba den nos tur, aleluya. Vive en cada uno de nosotros. Pues nos tin ku stima otro, mi ruman. Tenemos que amarnos Si unos tin a kualke otros. kos ku pasa. Si hay cualquier cosa que Kualke pasó. diskushon chikitu ku Cualquier sosodé. discusión pequeño que Kualke pasó. interkambio ku tuma lugá. Cualquier intercambio que Entre pasó nos. entre Mi ta nosotros. bolbe ripití esaki Vuelvo a trobe. repetir esto otra vez. Laga nos drecha esaki mesora. Arreglemos esto de una Pasobra vez. Dios sa di kon e ta laga e palabra aki sosodé. Porque Amèn. Dios sabe por qué manda esta Dios palabra. sa di kon el a manda e palabra aki. Dios sabe por qué manda esta No laga palabra. tempu pasa riba No deje que el tiempo pase sobre Areglá e eso. situashon mesora. Arregla la situación de una vez. Sera espasio. Cierra ese espacio. Sera tur espasio, no. Cierra todos los No laga espacios. enemigu drenta. No deje entrar el enemigo. Stima un na otro, Ame, aleluya. ame uno a otro. Alabansa na Señor. Gloria a Glorifikado Dios. sea Jesús, aleluya. E altar ta habrí, iglesia. El altar está abierto, iglesia. Si bo ke pasa libremente, por pasa, mi Si ruman. quiere pasar libremente, puede Bin papia pasar. ku Dios, aleluya. Ven a hablar con tu Paso Dios. Bo konosé bo bida, amèn. Tú conoces tu Bo vida. sa kiko ta pasando den bo bida. Sabes por lo que estás Tur pasando. dia, tur momento. Todos los días, cada momento. Sea na trabou. Sea en el trabajo. Sea na iglesia. Sea en la iglesia. Sea na kas. Sea en la Bo casa. sa kiko ta pasando. Tú sabes lo que está Pues pasando. por pasa dilanti si bo ke. Espere pasar adelante Para si kombersá quieres. ku Dios. Para conversar con tu Dios. Bendito sea Jesús. Adoramos a Dios, aleluya. Fuente de agua viva, sacia mi sed, llama de fuego, ven y purifícame. Como paloma con tu gracia, oh, desciende como aceite derramado, ungeme. Como fuente de agua viva, sacia mi sed, llama de fuego, ven y purifícame. Gloria a Dios, gloria al Señor, aleluya. I nos ta aprovechá tambe, mi rumannan, di momento aki pa saludá tur persona ku ta sintonisando a traves di YouTube i tambe Facebook awe nochi. Nos tin aki na Boneiru, Maribel Valdés, Diana Garcia, Jean Daniel Decir, Dios bendishoná mi ruman, nos ruman Jacqueline Camelia, gloria al Señor, pa nos sigui ora, pa nos ruman ku ta malu na kas, amèn. Hetty Burgos, Dios bendishoná rikamente, Marilu Bernabela, gloria al Señor, for di trabou, ta den sintonia, gloria al Señor, Rina Zara, ayá for di Aruba, Dios bendishoná Ed Kos, for di Kòrsou, Dios bendishoná rikamente. I for di Hulanda, nos tin Gibo Zimmerman, for di Maastricht, Hulanda. I ta manda saludo pa e iglesia aki na Boneiru, gloria al Señor. For di Australia, nos tin Verónica Samayoa, Dios le bendiga ricamente, gloria al Señor. Nos ruman Jean Daniel Desita pidi orashon pa Dios renobá su forsa, gloria al Señor. Nos tin saludo di Diana García, tambe aleluya, gloria a Dios. Dios bendishoná Diana, gloria al Señor. Marilu Bernabela tambe ta bisa, amèn, gloria na Dios. Dios bendishoná tur mi rumannan, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Ban hasi orashon, mi ruman, pa nos ruman Daniel. Vamos a orar por nuestro hermano Daniel. Ta pidi pa Dios dun'é forsa nobo. Para Amèn. Dios dé fuerza, para que Tata Dios le dé fuerza celestial, nueva. Tata Celestial, di gloria. Nos ta klama den presensia, Señor mi Rei, pa nos ruman Daniel Desi, Padre Santu. Tata, abo konosé, oh Dios de la gloria, i ta pidi pa renobá su forsa, Padre amado. Señor, abo konosé su situashon, Padre amado. Bo sa loke ku ta pasando den Padre Celestial. E ta konfia den abo, mi Rei. I ta pidi pa abo, Dios mi renobá su forsa, Tata. Nos ta pidi, Dios de la gloria, kaminda e ta awor aki, Padre Santu. Bo manda, Jehová, Dios mio, bo toka, Jehová, dun'é forsa nobo, Padre amado, i por sigui bo kaminda, Padre Santísimo, i por sigui di la gloria, i sigui asina bo obra, Padre Santu. Oh Dios, sigui trata ku mi Rei, sigui trata ku Daniel Tessi, Padre Santísimo, sigui bendishoná, Jehová, warda, Padre Santísimo, Dios de gloria, visita un espesial, Padre amado, bo kandela, Padre Celestial, Dios mío, bo toka e momento aki, Padre Santísimo, bo guia, Padre amado, tuma kontrol di su bida kompletamente, Jehová, den nòmber di Jesús, mi Rei, danki, Padre Celestial, danki, mi bon Dios, danki, Señor, aleluya, bendito sea, Señor, alsa bo un ratu, mi ruman. Alza tu mano un rato, hermano. Exalte, exalta a Dios un rato, Exalta aleluya. a Dios un rato. Duna Dios honra y gloria. Dele gloria y honra a Dios. Yam'é danki pa su palabra. Dele gracias por su Yam'é palabra. danki pa su misericordia. Dele gracias por su Yam'é misericordia. danki, danki, Señor. Dele gracias, gracias, Danki, Señor. Danki, mi Dios. Gracias, mi Dios. Danki pa bo amor, Jehová. Gracias por tu amor, Ku bo a Jehová. derama pa nos, Padre Santo. Que derramaste por Bo a derama nosotros. Bo, bo amor den nos bida, Señor. Derramaste tu amor en nuestras Abo- vidas. A duna nos amor primeramente, Tú nos Jehová. amaste primero, Señor. Si, p'esey nos por stima otro nan, Por Jehová. eso podemos amar a otros, Tata, yuda Jehová. cada un di nos, Padre Celestial. Bendiga a cada uno de Para nosotros. mantener el amor, eh, Jehová. Para mantener ese amor. Para mantener tu momento, Dios mío. Para mantenerlo en todo momento, Sea Dios. lo que sea, Jehová. Sea lo que sea, Para Jehová. Para seguir stima, Para Señor. seguir amar, Para Jehová. demandarnos, Padre Celestial. Porque tú nos Para no demandaste. stima hasta los enemigos, Para amar Señor. hasta aún a nuestros Tata, enemigos. Danki pa bo amor, Gracias Jehová. por tu amor, Jehová. Danki pa amor precioso. Gracias por tu amor precioso. Danki pa amor incondicional, Gracias por tu Jehová. amor incondicional, Y amor Jehová. sin condición, mi Tu amor rey. sin condición. Danki, danki, papá. Gracias, papá. Danki pa bo palabra, Gracias Señor. por tu palabra, Prospera Señor. bo palabra, Jehová. Prospera tu palabra, En Jehová. cada corazón. En cada corazón. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Y amén. Mi rumannan por sinta, amén. Mis hermanos se pueden sentar. Nos Dios ta precioso. Nuestro Dios es precioso. Nos Dios ta maravioso. Nuestro Amén. Dios es maravilloso. Precioso mensahe, mi rumannan. Precioso mensaje, hermanos. Dios sa tur kos, iglesia. Dios Amén. sabe todo, iglesia. Alabanza a Jesús. Y nos ke nos ta yama ayo, for di kada un rumannan. Despedimos de cada uno de los hermanos Y nos ke invita mi rumannan y queremos invitar a los pa ta ku hermanos nos djamars den servicio di oracion. para Amén. estar con nosotros el martes, el Dios culto de bendiga- oración. Bendicion ricamente. Dios le bendiga ricamente. Thank